Un père de famille entend un bruit suspect. Il se dépêche de réunir ses enfants lorsqu'il comprend ce que c'est. Un tremblement de terre arrive toujours au moment où l'on s'y attend le moins. Si vous avez déjà senti un tremblement de terre, vous devez savoir à quel point cette situation est terrifiante. En effet, le tremblement de terre est causé par une rupture brusque et soudaine au niveau des plaques tectoniques. Cette rupture provoque une très forte libération d'énergie qui va se répercuter jusqu'à la surface de la Terre, provoquant un tremblement plus ou moins fort du sol. D'après les statistiques, près de 100 000 tremblements de terre se produisent chaque année dans le monde. Certains sont tellement faibles qu'on ne les sent même pas ou qu'on les sent à peine. En revanche, d'autres peuvent provoquer un tremblement très fort au niveau du sol et ils peuvent avoir des conséquences désastreuses. Et oui, un tremblement de terre peut mettre en morceaux un bâtiment en quelques secondes, et ce même s'il s'agit d'un bâtiment très solide. Ça fait peur. Certaines parties du monde sont plus sujettes que d'autres aux tremblements de terre parce qu'ils sont situés entre deux plaques tectoniques. Dans ces endroits du monde, les peuples savent qu'un tremblement de terre peut arriver à tout moment et ils s'y préparent. Ainsi, chacun apprend ce qu'il doit faire en cas de séisme afin de ne pas se retrouver paralysé si cela arrive. Cette préparation fait partie de l'éducation et elle est très importante puisqu'un tremblement de terre peut faire des dégâts énormes en seulement quelques minutes et qu'il faut savoir y agir très vite si l'on veut rester en vie. Nous allons aujourd'hui voir un père de famille qui a un jour entendu un bruit suspect et lorsqu'il a compris de quoi il s'agissait, il s'est dépêché de réunir ses enfants. Tony vivait avec sa famille en ville. Il était 8h30 du matin et comme chaque matin il se préparait pour aller au travail tout en préparant ses enfants pour l'école. Ce matin-là ressemblait à tous les autres matins. Tony faisait le café tandis que sa femme faisait sa toilette dans la pièce voisine. En même temps, il donnait à manger à son bébé d'1 an assis sur sa chaise haute, tandis que ses deux autres enfants de 4 et 6 ans s'apprêtaient à partir à l'école. La famille suivait cette routine tous les matins et jusqu'à présent, la matinée n'était absolument pas différente des autres matins. Mais alors qu'il était en train de nourrir son fils d'1 an, Tony entendit un grondement qui semblait devenir de plus en plus fort. Il sut tout de suite ce que cela annonçait. Il allait y avoir un tremblement de terre. Il se leva rapidement, pensant qu'il devait agir très vite pour mettre sa famille en sécurité. Un tremblement de terre peut être très destructeur, et si leur maison venait à s'effondrer, il ne devait en aucun cas se trouver à l'intérieur. Au lieu de céder à la panique, Tony garda son sang-froid et courut à travers la maison afin de réunir tous ses enfants. Sa fille de 4 ans n'était pas dans sa chambre. Tony courut donc vérifier dans les autres pièces de la maison. À ce moment-là, le tremblement de terre commença à gronder très fort et le père de famille savait qu'il allait frapper fort. Lorsque le sol se mit à trembler, il appela sa femme et ses enfants en criant, puis il vit que sa fille de 4 ans était en train de courir vers la porte d'entrée afin de sortir de la maison. Il prit son bébé dans les bras et sa fille par la main tandis que sa femme prenait la main de la petite fille de 4 ans et toute la famille sortit de la maison en courant. Le père, la mère et les 3 enfants sortirent donc pieds nus dans la neige et se postèrent devant la maison serrés les uns contre les autres en attendant que le tremblement de terre passe. Finalement, la maison ne s'est heureusement pas écroulée. La caméra de sécurité de la maison a enregistré toute la scène. Sur les images, on peut voir le sol se mettre à trembler de plus en plus fort jusqu'à ce que les lumières se mettent à clignoter. On peut aussi voir les placards et les portes s'ouvrir et se fermer, les décorations se détacher du mur et les lampes tomber sur le sol. De nombreux tableaux, miroirs et fenêtres en verre se sont cassés durant le tremblement de terre et la famille devra les remplacer. Mais ils s'estiment chanceux puisqu'ils n'ont eu aucun dégât important et qu'ils n'ont aucune grosse réparation à faire. En revanche, les parents ont témoigné en disant que cette aventure avait provoqué de gros dégâts psychologiques chez leurs enfants. Ceux-ci ont littéralement été traumatisés. Plusieurs jours après le tremblement de terre, aucun d'entre eux ne voulait être laissé seul dans sa chambre. Et ils tremblaient encore de peur à l'évocation de ce souvenir. Aussi, à chaque fois qu'ils entendaient un bruit inhabituel, les enfants se demandaient si c'était un autre tremblement de terre. Leurs parents leur ont assuré que même si cela se reproduisait, ils seraient toujours là pour les protéger comme ils l'avaient fait la première fois. Si Tony et sa famille ont pu s'en sortir aussi bien, c'est parce que le père de famille savait précisément quoi faire en cas de tremblement de terre. Il avait été bien préparé, et grâce à cela, il a pu protéger toute sa famille et éviter le pire. Comme quoi la préparation est vraiment vitale lorsqu'on risque d'être confronté un jour à un tremblement de terre.